Söguleg nótt að baki, kosninganótt að baki, en kannski áður en við leggjum að staði þann leiðangur að tala hér við leiðtoga flokkana skulum aðeins velta fyrir okkur hvað möguleikar í stöðunni, svona myndrænt séð fyrir áhorfendur til þess að átta sig á því. Förum fyrst í það að það eru í raun og veru þrjár blokkir sem geta myndað þriggjaflokka stjórnir með sjálfstæðisflokknum og það eru þá sjálfstæðisflokkur og framsóknflokkur auk þriðja flokks, sjálfstæðisflokkur og pírátar auk þriðja flokks og sjálfstæðisflokkur og Vinstri grænir auk þriðja flokks en eins og við sjáum þessum tölum þá eru 29 að baki stjórnarflokkunum gömlu, 31 með pírötum og sjálfstæðisflokki og síðan 31 að baki sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna. En skoðum þá kannski stjórnar möguleika í stöðunni með myndrænum hætti til að hjálpa áhorfendum að skilja hér hvernig staðan og þá hægt að mynda 32 þingmanna stjórn með Bjartri framtíð sjálfstæðisflokki og Viðreisn. Það hægt að mynda 38 þingmanna stjórn með sjálfstæðisflokki Pírötum og Viðreisn og sjálfstæðisflokkur Píratar og Björt framtíð gætu mynda 35 þingmanna stjórn. Stóra stjórn annara væri þá fjögurra flokka stjórn, þetta er atvikum 5 ef að samfylkingin færi í slíka stjórn. Hún gæti líka varið slíka stjórn falli og stuttan í góðum málum. Slík stjórn 5 flokka hefði að baki sér 34 þingmenn. Þetta eru svona kannski möguleikarnir sem að eru í stöðun en ég ætla að byrja því að spyrja þig Sigurður Ingi forsætisráðherra hvenær ferð þú og gengur þú á fund forseta Íslands og biðst lausna fyrir þig og ráðuneytið þitt? Seinna í dag. Það verður seinna í dag. Komin tímasetning á það? Nei, forsetinn var í messu eins og kom fram og kannski ættu ekkert að vera í þessu samtali því að hann sagði að vera nægur tím til að taka það síðar. Já. Er það þung skref fyrir þig eftir þessar kosningar að fara út á Bessastaði og skila umboðinu? Nei, það er það ekki. Við vorum auðvitað búin að sjá í skoðanakonunum að ríkisstjórnin hafði legið miklu lægra. Við vorum lengst af í síðustu vikur að sjá samanlagðan stuðning við ríkisstjórnin 30%. Nú fer hann yfir 40%, 41% held ég. Þannig að stuðningur við ríkisstjórnin óx en fyrir okkur voru þau þetta vonbrigði að ávinningurinn af því sem við vorum að gera á kjörtíðanbilinu hvort sem er leiðréttingin eða kröfuhafaleiðin sem við höfum lögðum mikið. Það er augljóst að þér að líða. Ávinningurinn fór til sjálfstæðarflokksins og það er auðvitað vonbrigði. Þér eru auðvitað líða fyrir, greinilega líða fyrir hérna leiðtoga kreppuna sem hefur verið í flokknum og Panama-málið, Panama-skjölin. En að þegar það er auðvitað ljóst að kosningarnar núna í haust voru vegna þessa atburða í vor. Auðvitað það er fyrirrandi formaður og forsætisráðherra segir af sér. Og allir sá hérna allt það sem síðan hefur gerst. Og það var ljóst að við áttum mjög erfitt að ná til fólks með þá stöðu. Það var margir sem að gátu ekki hugsa sér að styðja Framsóknarflokkinn einfaldlega út af þeim atburðum. Já. Það er athyglivert í þessari grafísku mynd sem við drógum hér báðan á sem kannski sem þremur blokkum hvernig landið liggur. Nú hefur það komið fram í fjölmiðlum í dag að Benedikt Jóhannesson þið hafi lýst því yfir ofbeldi að þið séu sigurvegarar kosninganna og þið viljið beinlínis að forseti veiti ykkur umbótið stjórnarmyndunar. Hvers konar stjórn ert þú þá að sjá í höndum þér? Ég held að ef maður horfir nú á það og hlustar á það sem hann bæði Katrín og Bjarni sögðu í gær að þá og blasir endar við í bara úrslitunum að þá held ég að menn séu að hugsa einhvers konar stjórn, kannski óvenjulega stjórn yfir miðjuna með einhverjum hætti og við teljum í ljósi úrslitana þá sé ekki óeðlilegt að nýr flokkur sem hefur unnið mikið á og bætt mestu við sig af öllum flokkum leiði slíka stjórnarmyndun. Þannig að þú ert að segja með þess öðrum orðum að ef að þú til dæmis færi ríkisstjórn með sjálfstæðisflokki og Bjartri framtíð sem er einn möguleikinn sem við vorum að sýna hérna áðan að þá myndir þú vilja vera forsætisráðherra í slíku stjórn. Já, við teljum að það sé ekki óeðlilegt að líta til þess möguleika en auðvitað er það forsætin sem að hefur það vald að fela mönnum stjórnarmyndun og ég vil bara taka það fram að bæði Bjarni Benediktsson og Katrín Jakobsdóttir hafa unnið mjög mikla persónulega sigra í þessum kosningum. Ég held að það sé alveg ótvírætt. Báðir flokkarnir keyrðu á leiðtogum sínum, nánast eingöngu og báðir flokkarnir unnu á og ég bara óska þeim báðum til hamingju með sinn góða árangur. Bjarni Benediktsson, það er alveg eins og frændiðin segir hér, þá var ykkar niðurstaða mjög góð þegar það fá þarna mjög gott fylgi eftir að hafa setið í ríkisstjórn það er nú kannski ekki oft í sögu svona ríkisstjórn á Íslandi að þær vinni eða flokkarnir vinni á mikið eftir að hafa setið í stjórn. Hvernig tekur þú í þetta með stjórnarmyndunar umboðið? Finnst þér að það væri réttara að forseti Íslands fæli þér umboðið?
Já, mér finnst það. Ég ætla bara að benda á nokkrar augljósar staðreyndir. Við erum með mest fylgi í öllum kjördæmum. Við erum fyrsta þingmann allra kjördæma. Við höfum þrefalt meira fylgi heldur en Viðreisn rétt tæplega. Mér finnst þetta engin staður til þess að vera að togast eitthvað á þetta. Mér finnst eðlilega niðurstaða að sjálfstæðarflokkurinn fái tækifæri til þess að láta reyna á stjórnarmyndun. Við sjáum þetta öll með svipuðum augum, þetta nokkuð flókin staða. Ég ekki ósammála þeim sjónarmiðum sem að Benedikt teflir hér fram. Við sjáum það meðal annars í því að það eru sjö flokkar sem að fá kjör inn á þingið að það verið að kjósa mikla breidd. En að hluta til þá voru menn að róa sömu mið og ef að það er hægt að segja sem svo að kjósendahópurinn þarna, á miðjunni og vinstramegin sé eitthvað svona það bil gefin stærð að þá breytist það ekkit við að það eru fleiri sem að koma þar inn og þetta sjá menn að nýjir flokkar eru að koma inn á kostnað annarra flokka. Þannig að varðandi stjórnarmyndununa þá hef ég sagt og ég stend bara við allt sem ég hef sagt fyrir þessa kosningar að menn þyrftu bara aðeins að draga andan djúft að fenginni niðurstöðunni. Já. Við erum ánægð með þessa niðurstöðu, við höfum bætt við okkur frá síðustu kosningum og mér finnst þetta að vera eðlilegt framhald. Bjarni, þú ert auðvitað að koma úr ríkisstjórn þar sem að minni flokk, hérna, já, ekki minni flokkur, því vorum jafnmarga þingmenn, en þar sem að mörgum fannst kannski að sjálfstæðisflokkurinn hefði átt að fá forsætisráðuneyti. Þú ert kannski með öðrum orðum að segja núna við okkur hér að þú sért ekki að leggja embættin fyrir þig við myndun stjórnar. Þér hefur liðið ágætlega í fjármálaráðuneytinu, þú gætir alveg hugsað þér að vera þar áfram. Ég sóttist eftir því að fá að leiða síðustu ríkisstjórn í ljósi niðurstöðu kosninganna þegar ég gekk á fund Ólafs Ragnars. En það var önnur niðurstöða og ég var alveg sáttur við að vinna með hana líka. Ég bara í þessu fyrir ávinning landsmanna. Ég ekki í þessu að einhverjum persónulegum metnaði. Þetta snýst ekkert það hvað ég fer að gera næstu fjögur árin. Þetta snýst það að við náum að vinna með þessa góðu stöðu sem við höfum í höndunum og láta alla landsmenn njóta góðs af henni og byggja traustari grunn fyrir framtíðar kynslóðir. Og það sem ég heyri hér frá flokkum er samstarfsvilji, nokkuð svona breiður. Sumir flokkar koma betur en aðrir út úr kosningunum. Mér finnst merkilegt hvað hafa orðið mikla sviftingar. Það ekki langt síðan að Píratar voru að mælast í 35%. Já. Kannan rétt fyrir kosningar sýndu stundum Pírata stærri flokk en sjálfstæðarflokkin og eða svona það bil jafna. En hver niðurstaðan? Við erum með tvöfalt meira fylgi. Já. Björn Leví, allir þeir flokkar sem voru í stjórnarandstöðu fyrir þessa kosningar lýstu því yfir að enginn þeirra myndi endurnýja líf sitjandi stjórnar þar að segja myndi ekki þá ganga sem þriðja hjól í ávagni undir með ríkisstjórn Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks. Sérðu fyrir þeir að Píratar gætu farið í stjórn með Sjálfstæðisflokki og segjum bjartri framtíð? Nei, hvers vegna ekki? Af hverju? Það eru búin að segja, útiloka það í rauninni sér. Sem ég svona eiginlega meiri áhuga á, sem við vorum að tala hérna, að svona ákveðin sigurvegarar kosninganna eru rauninni miðjuflokkarnir, til dæmis eins og Viðreisn og Píratar erum að samtals aðeins með 25% fylgi. Bætum bæði við okkur 10% með þessum. Hinn möguleikinn það verið nú eru bara fimm flokkastjórn eða fjóra flokkastjórn með stuðningi samfylkingarinnar. Möguleikar á minnihlutastjórnum líka með mögulega stuðningi. Já, það eru nú kannski svona oftast ekki upp á borðinu kannski. Í íslensku sögu nema þessi krísa stjórnar kreppa og það myndi Píratar eru tilbúinir til að prófa ýmislegt nýtt og hafa sýnt það núna fyrir kosningabaráttuna. Þannig að þeir eru kannski til að búa til stjórnar kreppu til þess að það yrði raunin. Við erum ábyrgur flokkur. Og við viljum að það sé gert vel fyrir landsmenn og við viljum að það sé gert á... Ertu að segja það fyrir hönd flokksins hér að það sé útilokað að þið farið í stjórn sjálfstæðisflokks? Það var Smári var þegar búin að útiloka það núna fyrir í dag. Það er ansi merkileg niðurstaða eftir nóttina að Píratar eru þá búin að útiloka það. Katrín, það hefur kannski líka verið sagt að þið séu kannski ólíkustu pólarnir í íslenskum stjórnmálum, Vinstri græn og sjálfstæðisflokkur. Gætir þú gengið á fund þinna félaga í miðstjórnflokksins og lagt til að þið færið í stjórn með til dæmis sjálfstæðismönnum og segjum bjartri framtíð eða Viðreisn? Já, ég hugsa að sá fundur myndi enda illa fyrir mig. Já. Þannig að auðvitað eins og við höfum bara tala mjög skýrt og heiðarlega þá erum við líklega lengst hvort frá öðru við Bjarni á hennu pólitíska litrófi.
Já, þið eru margt sameiginlegt, einstiga, samstiga segja í Evrópumálum og það eru margt kannski sem sameina líka. Já, erum við það. Ég meina, við höfum talað fyrir þjóðaratkvæðagreiðslu um málið, svo dæmi sér tekið. Þið viljið hvorugu flokkunum fara inn? Já, já, það er alveg rétt. Og við þurfum að horfa til þess að ríkisstjórnar samstarf þarf auðvitað að snúast það að flokkar og fólk finni einhverja málefnalega samstöðu. Þetta snýst ekki bara að sitja í ríkisstjórn, þetta snýst að ríkisstjórnin þarf að hafa ákveðin verkefni framundan, þannig að eins og ég segi, við höfum ekki séð slíkt samstarf fyrir okkur. Nei, Óttar, hvað segja Bjartir félagar þínir í dag? Gætu þið alveg ef málefnasamningur eruð á réttum nótum fyrir ykkur? Gætu þið gengið til samstarfs við sjálfstæðisflokkinn segjum og kannski Viðreisn? Já, við tala fyrir því að við viljum vera og erum ábyrgur flokkur. Það er náttúrulega ljóst að niðurstaða kosningarinnar þó svo að við fögnum varnarsigri með fjóra þingmenn að við gerum ekki kröfu til þess að vera leiðandi afl í ríkisstjórnarmyndun og myndum láta málefnin ráða. Það er einhver heitstrengingar gagnvart sjálfstæðisflokkum eða samningur væri á þeim nótum sem að þið gætu sætt ykkur við þá gætu það alveg sunni með þeim eins og öðrum. Það er allavega ljóst að málefnalega hafa þessi flokkar verið ansi langt í sundur á kjörtugumbilinu og líka í kosningabaráttunni. Þannig að það þyrfti þá eitthvað að gerast. Já, auðvitað þyrfti sjálfstæðisflokkurinn að mæta ykkur. En það er ekki hérna ástæða til þess að útiloka neitt fyrirfram. Nei. Ég vil líka bara minna á það að við erum núna í fyrsta skipti yfir 20 ár með nýjan forseta sem að ég held að sé ástæða til þess að gefa ákveði ráðrúm til, kannski til þess að móta það sjálfur hvernig hann ætlar að vinna. Mm. Þannig að þó svo að það sé auðvitað stuttur tími til áramóta og mörg verkefni að þá er ekki kannski ástæða til þess að við þurfum að mynda stjórn fyrir kvöldið. Nei, það er auðvitað þannig og auðvitað þarf lýðræðið að hafa sinn gang og forsetinn þarf að koma málinu með einhverjum hætti. Minnst okkur þarf að hitta forsetisráðherra fyrst til að fá umboðið aftur til sín og síðan hefur það oft gerist það sem betur fyrir í lýðræðisríki eins og Íslandi að flokkar koma sér saman um myndun í meirihluta og fara einfaldlega á fund forseta og tilkynna honum að búið sé að mynda meirihluta á Alþingi og þannig hefur það oft gerst í íslensku stjórnmálum og þarf ekkert að koma óvart ef að það myndi gerast aftur núna þannig að maður má reikna með því að þið munuðu auðvitað því að mynd, hef ekki fyrir að myndavélar ræða ykkar á milli en Oddný, þetta er auðvitað sögulegt hrun jafnaðarmannaflokksins á Íslandi. Niðurstaðan var í raun og veru eins og vestu kannanir frá ykkar bæjar hóli séð sýndu. Þó er það þannig kalt þaðinu örlagana að formaður og varaformaður flokksins komast inn og þið eru með þingmann í norðvestur, norðaustur og svo í suðurkjördæmi. Samfylkingin er farin af mölinni, hún er farin úr þéttbílinu sem hefur nú verið rót jafnaðamanna flokka á Íslandi, það sem rót slíkra flokka hefur legið. Hvers vegna höfðu þið ekki til íbúa stærstu kjördæman landsins eða fjölmennustu kjördæman landsins? Ég bara á ekki svar við því. En Björt framtíð, hún er með mölina og við erum með landið. Fölina? Er ekki því alltaf að margir eru að fyndi með þetta, nei. En þetta er samt sögulegt, þetta er sögulegt. Já, þetta er sögulegt, en ef við horfum á þessa tvo flokka, þá skiptist þetta svona hjá okkur. Já. Ég hef ekki skýringar hér og auðvitað er þetta hræðileg vonbrigði fyrir okkur í samfylkingunni eins og augljóst er. Og við erum að missa þarna mjög öfluga og reynslu mikla þingmenn af þinginu, þeir sem hafa haft áhrif á íslensk samfélag í 25 ár eins og Össur Skarphéðinsson og síðan hinn líka, þannig að það er slæmt fyrir þingið, tel ég, en mikil vonbrigði fyrir samfylkinguna. En tíðindin eru auðvitað þau að stjórnin er fallin. Já. Og kjósendur eru að kalla eftir breytingum. Já, en sérðu fyrir þeir við eins og þessar myndir sem vorum að draga upp, ef við fáum nú kannski aftur á skjáin, myndina um möguleikana kannski í stöðunni, að stjórnar myndir um möguleikar væru með samfylkingun annarkvort innanborðs eða eins og ég hef sett samfylkingun hérna í sviga í þessari mynd, að hún gæti auðvitað stutt varið slíka stjórn vantrauststillögu og ákveða að styðja hann í góðum málum. Sérðu fyrir þeir að samfylkingin sé þannig að eftir þessar kosningar hún geti yfirleitt farið í stjórn og sérðu kannski þennan möguleika fyrir þeir að hún geti varið stjórn sem þessa? Sko, ég held að við höfum eftir að hittast félagarnir og fara yfir stöðuna og ég ger ekkert án þeirra. En ég held að það sé afar líklegt að ef að við gætum lagt ykkur á vogaskálarnar til þess að svona umbóta öfl gætu sest við ríkisstjórnarborðið, þá myndum við gera það.
Já. Sigurður Ingi, það er líka greinilegt svona andrúmsloftið fyrir kosningarnar og núna eftir kosningarnar og kosninganótt og eins og við höfum heyrt hér á leiðtogunum að engin þeirra villir enn og veru vinna með Framsóknarflokknum. Nei, maður reyski sjálfstæðslokkinn. Ég hef nú reyndar ekki heyrt það í mér, þú hefur kannski átt frekar í samtölu en... Nei, þau hafa bara sagt það í fréttavitum og annað, að þau myndir ekki vilja styðja stjórnarflokkinn á. Það eru þetta 100 ára gamalt flokkur sem hefur oft komið að stjórnarsamstarfi hér á Íslandi og átt þátt í að byggja hér upp. Og við erum elsti flokkur landsins og við erum ábyrgt stjórnarafl. Og árangur okkar á sérstu kjörtíðanbili sem að nú lauk í gær, já, já. hann er hafir yfir allan vafa. En ávinningurinn af því hefur hins vegar farið yfir á samstarfsflokkinn sem hefur reyndar oft gerst þegar að samstarfsflokkar hafa unnið með honum. Já. Við erum bara fyrst og fremst ábyrgð stjórnmálafl, við vitum hvaða verkefni eru framundan og það eru málefni sem þar skipta öllu máli. Það er viðhald stöðuleikans og áframhaldandi þess árangur sem ekki umbyltingar og þrátt fyrir góðan árangur Pírata í gær, að þá var byltingunni umbreytingu Íslands hafnað og vinstri blokkin sem að hér reyndi að komast til áhrif og var með meiri hluta hér lengst af nokkra vikna skeið, henni var líka hafnað meir heldur en stjórnar. Já, en enga síður stór sigur hjá Píratum miðað við að hafa haft þrjá þingmenn áður og vera konar með 10 þingmenn núna. Bjarni, eftir að hafa heyrt svona hér við borðið í öðrum leiðtogum, hvernig líst þér á? Sko, bara, mér langar að segja eitt varðandi þessa umræðum það þegar að menn hafa verið að stilla sér upp á móti öðrum flokkum í aðdraganda kosninga. Þá finnst mér svo umræða margt hafa verið mjög undarleg vegna þess að menn hafa verið að vísa í mál sem eru bara búin og eru frá. Já, vegna þess að við vorum svo á móti leiðréttingunni, sko, þá getum við náttúrulega ekki unnið með Framsóknarflokknum og Sjálfstæðarflokknum eða búvörusamningu sem búin að afgreiða á Alþingi. Eða menn segja, já, það hvernig var tekið á þessu málun eða hinu. Sko, það sem við erum stödd í dag, þá verðum við að horfa fram á veginn. Og ég segi bara af eigin reynslu, eftir að hafa nú farið í gegnum nokkra kosningar, við erum í allt annars konar stöðu í dag heldur en við vorum í þegar við gengið var til kosninga 2013. Þegar við sátum þar að mynda ríkisstjórn og litum yfir verkefnin á borðinu, hvað blasti við okkur? Háskuldastaða heimilanna, við vorum klossföst í höftum, ríkissjóður hafði verið rekin með halla, það hafði verið mikill niðurskurður og það var þörf fyrir að spýta í víða, en maður sá ekki alveg að tekjurnar væru komnar í ríkiskassan. Og þetta voru verkefni þess tíma. Við höfum leist mjög vel úr því að mínu áliti í millitíðinni. Núna blasir við allt annars konar staða og það þarf öðruvísi ríkisstjórn og að því leitinu til er það alveg rétt sem menn hafa verið að segja aðdraganda þessara kosninga. Við þurfum ekki sömu ríkisstjórnin aftur, en það er vegna þess að verkefnin sem að við okkur blasa eru allt annars konar verkefni. Þess vegna segi ég bara, sko, það þarf aðeins að núllstilla, sko. Við vorum að kjósa. Nú þarf að horfa fram á veginn og spyrja sig. Endurræsa eins og Píratar hafa sagt. Já, ég var einmitt á öndveru meiði það. Við erum búin að ná í upphæsluna, hún er tilbúin að setja henni í gang. Það er bara halinni niður. Ég skal með þess að bæta betur. Jafnvel þótt að þingi gerði ekkert annað en að samþykja fjárlög. Ekkert annað. Þá held ég að það væri hægt að skapa grundvöll fyrir batnandi lífskjör vegna þess að henn ytri skilyrði eru mjög góð. Þetta svona rifjarans. Mastu hvernig hérna Ronald Reagan kom einu sinni fram í Bandaríkjunum og sagði: "Heyrðu, það bara það sem fólk er fyrst og fremst hrætt við núna. Það er að fólk segi: Góðan daginn. Ég er hér mættur frá ríkisstjórninni. Við ætlum að sjá þetta mál." Já. Þannig bara gengur mjög vel og við þurfum bara ekki vera. Hann klúraði svo öllu. Það er Bandaríkjunum runni kominn. Einn besti forseti Bandaríkjunum. Hann setti sitt inn en Benedikt þið krefist umboðsins valdala, ræðum kannski það ekkert frekar en gefum okkur kannski að þú værir í þeirri stöðu, gætur alveg séð fyrir þeir að því þú kannski ert í dalli stöðu eins og Framsóknarflokkurinn var í áratugi eða geta í raun og veru ákveðið hvort að á Íslandi væri félagshyggjustjórn eða hægri stjórn. Getur þú alveg hugsað þér að vinna með þeim í stjórnarandstöðu flokkunum gömlu? Já, við vorum kannski svolítið sérstök að því leiti að við útilokuðum ekki neina flokka fyrirfram. Við sögðum að það er óeðlilegt að við förum að framlengja líf ríkisstjórnar sem þjóðin hefur hafnað. En öðru leiti þá hafum við sagt að við erum opin fyrir samstarfi við alla flokka sem vilja stuðla að auknum frjálslyndir, eru til í að fara í kerfisbreytingar án þess að fara í kollsteypur. Við viljum reyna að ljúka ákveðnum málum, við förum bara að vinna í þeim
og ég held að mörguleiti þá gefi kannski þessi kosningaúrslit tækifæri til þess að menn hugsi svolítið vinnubrögðin upp á nýtt. Þannig að ég útiloka... Til dæmis eins og margoft hefur verið sagt í íslensku stjórnmálaumræðu, það sé eitthvað verra að hafa marga flokka í ríkisstjórn, þú myndir ekkert hræðast að vera í fimm flokka stjórn og leiða fimm flokka stjórn? Það væri nú kannski ekki endil óskastaðan. Nei, en það ekki það sem að þjóðir svolítið að kalla eftir líka? Er ekki alveg sem að sé fimm flokka stjórn? Er ekki alveg sem að sé fimm flokka stjórn, sko? Þá værum við að ganga inn í Píratabandalagið, það hugnast mér nú ekki alveg. Nei, er það kannski sá flokkur sem að ykkur hugnast minnst að vinna með það, hvað? Ég sagði það ekki, en þetta bandalag var nú svona því var hafnað líka, þannig ég held að það væri líka svona á skjönuð úrslit kostningarna. Já, Katrín, þið auðvitað, ef við horfum nú bara á tölur, að þá auðvitað gætu þið verið önnur stoðin í ríkisstjórn með sjálfstæðismönnum og eins og ég sagði nú hér í inngangi áðan að þá eru stjórnmálsvöldið listins mögulega. Er alveg hægt að útiloka það að þið getið og þá kannski hægt að koma að þeim punkti það búið að vera ofboðsleg átök á Alþingi alveg frá hrunni og jafnvel fyrir hrun og það svona átaka stjórnmál hafa verið þar þjóðin hefur horft á þingstörfin og virðing Alþingis hefur hrakað. Eru kannski ekki skilaboðin til ykkar allra að þið sýnið nú kannski á næsta kjörtímabili öll aðeins meiri auðmýkt í störfum ykkar og felst þá kannski ekki líka auðmýkt í því að geta starfa með kannski höfuðarstæðingar ykkar í stjórnmálum eða þið náu slíkri niðurstöðu fram í málefnum. Ég sé að þú spenntu fyrir þessu því þú varst að spyrja með þessu ég vil bara koma allir mögulega þannig að það er aldrei gott sem að fá að tjekka hvort ég sé búin að skipta skoðan yllir fimm mínútna, ég vil ekki alveg með þetta Það hefur oft gerst í íslensku stjórnmálum, ég ekkert að segja það muni gerast núna en það hefur oft gerst í íslensku stjórnmálum að það hefur verið farnir margir stjórnarmyndunar hringir og það hefur gerst oft í íslensku stjórnmálum að forseti Íslands hefur kannski, ég man nú ekki hvaða stjórnarmyndunar það var en það var farnir þrír hringir og endaði með því að Kristján Eldjörn þáverandi forseti Íslands tók upp blað, kallaði til sín alla formenn einn og hvern og einn og sýndi þeim blað, þetta er utanþingsstjórnin sem ég mun skipa ef að þið komið ykkur ekki saman ríkisstjórn innan örfára sólarhringa sem var til þess að það var myndu ríkisstjórn. Þannig að sú staða gæti auðvitað vissulega komið upp ef engin vill vinna með neinum hérna að forseti Íslands verði þá í þeirri stöðu. Já, en ég held við séum nú komin svolítið langt fram úr okkur með það og það sem ég get tekið undir með þeim sem hafa talað fyrir því að nú er einmitt tíminn til að anda aðeins í kviðin eins og sagt er og fara yfir þessa stöðu. Mér finnst margt þessar kosningar auðvitað sýna eins og ég hef áður sagt að fólk er að kalla eftir. Ég meina við erum að fá fleiri flokka á þingi en okkur sinni fyrr. Það eru sjö flokkar á þingi. Mér finnst það vera ákveðið svona ákall eftir því að fjölbreyttari raddir heyrist. Kannski að við vinnum betur saman eins og þú segir, ekkert enn til einan ríkisstjórnar heldur líka bara á Alþingi. Það verði aðeins minna rafmagn þar á milli. Já, ég held að það sé líka ákall eftir því. Og hérna, en hins vegar er það sem kemur fram með þetta líka er að núverandi ríkisstjórnir fallin eins og hér hefur komið fram. Ég meina við fáum góða kosningu, erum þar yst á vinstri vagnum og mér finnst það mjög mikilvæg skilaboð að hvað okkar málflutningur hefur fengið góðan hljómgrunn og þó að sé stutt á milli þá erum við samt í þeirri stöðu að vera annar stærsti stjórnmálaflokkur landsins. En er það ekki sterkt vopn í þínum höndum að vera með flokka og með þessa málefnastöðu sem að þið eru að fá mjög góða kosningu fyrir eins og þú hefur sagt því. Þetta er ekki bara leiðtogin sem að vera að valda því að þið náuð svona góðri kosningu, það eru líka málefnin sem þú hefur ítrekað. Já, og er það þá ekki vopn í höndum þín sem leiðtoga að segja þjóðin vill að þessi mál fái forgang? Ég er ekki nokkru vafum að það sem við lögum kannski megin áherslu á sem eru aukin jöfnuður og uppbygging innviða í þessu landi eru málin sem voru efst í huga fólks í þessari kosningabaróttu og auðvitað töluðu margir flokkana fyrir því þó að á þeim sem síðan munur á því hvernig þeir nálgast það málefni þannig að ég held að það sé auðvitað mikilvægasta verkefni framundan hvernig sem ný ríkisstjórn og ný stjórnarandstaða mun líta út það er hvernig við ætlum að einhanda okkur í það að fara að byggja upp þessi gæði sem við eigum hér saman í þessu landi. En stóru tíðindin í þessum kosningum líka eru þau að konur eru núna að nálgast að vera helmingur þingmanna og þú situr í þeim þingflokki einn karlmanna í þínum þingflokki umkringdur fallegum konum. Eru þetta ekki fagnaða tíðindi að ég held ég hef ekki gáðað því, ég hef ekki flettið upp en íslenska þjóðþingi er sennilega það þjóðþing þá nú í heiminum sem að jöfnuður eitthvað mestur á milli karla og kvenna. Eru það ekki góð tíðindi? Held ég að það getur rétt ímyndaðir hvað það er mikill fagnuður. Og þér líður ekkit illa einu með... Þvert á móti, ég held að það sé einmitt eitt af því sem hefur sko
sko þurfti að vera ástæða til þess að gera betur á íslenska þinginu þó að við höfum oft verið framarlega að fá fjölbreyttari raddir og ekki síst raddir kvenna sterkari inn og það á ekki að vera keppikefli bara að konur verði jafnmargar á þinginu heldur mega er alveg stundum jafnvel vera fleiri þannig að hérna ég hef bara taldi góða tilfinningu fyrir því að fjölbreytni hérna þingmanna muni sko gera það verkum að menn þurfa að hafa aðeins meira fyrir því að vinna saman og það verði betri niðurstaða. Einhver tala fyrir betri vinnubrögðum og þetta held ég að sé nú bara eitt element sem getur haft mjög góð áhrif eins og líka hitta að séu fleiri flokkar. Já. Það bara að það gott að menn þurfa að tala saman. Já, það var einmitt í þegar að Ingibjörg Sólrún var formaður Samfylkingarinnar þá notaði hún mikið hugtakið samræðustjórnmál. Mörgum þótti það hálf fyrirlitlegt hugtak en nú hafa einhvern veginn margir flokkar tekið það upp, þá þau kallið ekki samræðustjórnmál að það einmitt þurfi að tala meira saman. Oddný, þín flokkur var settur saman meðal annars af gamla kvennalistanum og mikil áhersla alltaf lögð á kvennréttindi innan ykkars flokks. Þetta hljóta að vera, þú hlýtur að geta brosaði gegnum tárin með þessa stöðu. Algjörlega. Að ég er að vísu ein kvenna með tveimur fallegum karlmönnum. Já. Svo, það sé sagt hér. En hérna, þetta er gleðiefni og það er svo mikilvægt að raddir kvenna heyrist til jafns við karla þar sem að stórar ákvarðanir eru teknar í samfélaginu á Alþingi við ríkisstjórnarborðið og það sem er verið að semja um stór mál. Og þetta er góð þróun og það er gaman að geta glaðst við einhverju í þessum kostningum. Já, og þið kannski þekki meira til hérna Katrín og eða þingmenn sem eru hér. Þekkið þið til hvernig staðan er hvað þetta varðar í þjóðþingum á Vesturlöndum? Er Ísland ekki kannski aftur orðið best í heimi í þessum svo? Ísland stendur náttúrulega mjög vel til dæmis miðað við bara Evrópu. Já. Og stendur við mjög vel. Það hefur verið besta staðan á Norðurlöndunum og þar hefur eins og þetta lítur út núna eftir þessa kostningar hjá okkur. Já. Á þess að ég geti svarið fyrir það kemur ekkert óvart að við værum þar bara með efstu tenn treni. Já, það held ég. Ef ekki efst og líka á sveitastjórnarstiginu, sko, við hefum verið núna held ég síðislega tvenna kosningar með 43-45%. Já. Ég hitti nú reynda franska blaðamann í gær sem fannst þetta allt mjög merkilegt hvað hér væri margar konur en það sem hún fannst enn merkilegra sem ég hafði nú dálítið fyndið var hvað íslenski stjórnmálamenn væru óformlegir. Já, óformlegir. Það fannst mér nú Já, þeir eru svolítið formlegir í Frakklandi. Já, þeir eru svolítið formlegir þar. Já, nema á vissum málum sem við höfum ekki hér. Sem við ættum að fagna líka. Já, það er nú alveg að síga á sendinleitan hjá okkur. Kannski taka ykkur aðeins niður á einhver svona bara persónulegu og mannlegu nótur og nú strembin kosningabarátta að baki Sigurður Ingi eftir að þú ert búin að hitta forsetann í dag. Hvað gerir nú dýralæknirinn og formaðurinn þegar hann er laus undan og ekki kosningabaráttuna? Hvernig verður dagurinn eftir það? Ég reyni ekki að skjóta stöstur og endurlífa hérna lífið sem að var birt í myndbandum. Klappaði hestunum og labba niður í hesthús og út í náttúruna. Já. En það eru eins og verkefni áfram og við þurfum auðvitað að starfa sem starfstjórn. Já. Og svo eru auðvitað verkefni að ná saman ríkisstjórn. Já. Sem fyrst. Já. En ég hlakka til að komast aðeins austur. Já, komast í hestana og hérna og hreina lofti í sveitinni. Björn Leví, hvað tekur við í dag hjá þér? Þú ert náttúrulega búin að vera að vinna í kosningabaráttunni. Hvað gerir Pírati þegar á frítíma? Hvað, á frítíma? Hvað er að tala um? Já, ég er að tala um kannski næstu 24 tíma. Hérna, það verður alveg nóg að gera. Hérna, ég hefði nú á persónulegu notunum, þá erum við bara að fara að halda áfram í þessi sem að er hérna. Við hefurum alveg að búið með tímann, ég ætlum bara að leiða ykkur aðeins að vera mannlega. Já, það sem ég pæli mikið í, ég er einmitt sem sagt til aðeins Vafki og Píratar voru með fleiri atkvæði heldur en Sjálfstæðisflokkurinn og við erum samt með færri þingmenn og svo er breytingin, hún er ekkert endilega að tapa, hún er bara að dreifast mjög víða. Þannig að við erum alveg með auðvelt 60% þar. Já, þannig að þú fyrir bara beint inn í bakherbergi neðan. Já, okkur eru ekki bara að fara að samþykja fjárlög, hafa stutting og setja hérna stjórnarskrána í kosningu í lokin og gerum þetta aftur. Ok, Bjarni, það var hérna... Bjarni, hefjum ekki annan þátt að það er sér að... Það er sér að það var ekki með að reset. Tíminn er alveg að vera búin þegar að leiða ykkur öllum aðeins að koma að stað. Hérna, Bjarni, þú ert þekktur fyrir kökubakstur, ferðu þú heim og skvettir í vöflur fyrir fjölskylduna. Ég hef nú verið að segja það fyrir menn, sko. Þetta hafi kannski farið aðeins og langt, sko. Ég er meira svona kökuskreitingamaður. Já, já. En það rífiðast upp núna. Þú
voru aldrei kallaðar að hægt þetta. Bjarni Kondítorinn. Það rífast núna sko að hérna, einmitt eftir síðustu kosningar, þá var bílskúrin komin alveg í rúst hjá mér. Og ég man að það var alltaf verið að hringja mig því að vera að taka til í bílskúrin. Það tímir er búin. Það er samar staður hjá mér núna. Núna persónulega notanum, ég er að fara í bílskúrin að taka til. Ok, Katrín. Ég hlakka nú bara til að hitta strákarna mín aftur. En þeim fannst árangurinn ekki alveg nógu góður. Þeir töldu að ég hefði átt að fá svona milljón atkvæði miðað við hvað ég búin að vera mikið í burtu. Þannig að ég hlakka til að hitta þá. Einmitt, Benedikt. Já, ég var að hugsa bara að bjóða fjölskyldunni heim í kvöld. Fagna þessum úrslitum og svona hitt hann aðeins aftur. Já, verið í fæðmi fjölskyldu. Já, held það verið gaman. Já. Þannig ykkur búið. Þetta verið stórfjölskyldu. Óttar, hvernig verður svona, hvernig ætlar að leifa að slappa þessi dag af í dag? Já, ég nú með svo frábæna þingflokk, ég ætla að byrja því að hitta félaga mína. Já. En síðan líka búið að bóka dálítið á tónleikum, það RVFs í næstu viku. Þannig að það aldrei að vita að ég sé bara að fara á rokkafengu í kvöld, sko. Rokkafett. Sem að reyndar gæti nú bara hreinlega verið bara mjög gott. Já, bara rokkinn í ríkistjórn. Takk okkur öllum kærlega fyrir komuna og eftir atvikum óska ykkur til hamingju með úrslitin og velfarnaðar í framtíðinni. Segjum þessu þá lokið hér hjá okkur á Stöð 2. Verið sæl.